Дьарыгын сатаан тулуйбаппыт. Чэ уже ылабын ыллым, уже тохтаабытым хайдаар. Үҥкүүгэ көһөн хаалабын онтон. Ылаастылар, Мистер Якутск 2016. Кида курдук тыарадан туох да тахсыбата. Типа чүчэ асастыктаах ийэ туйахтах. Ол иһин улахан обещайдабаппыт. А, окей, типа городской. Туу да быппахтин бэттим был. Быһаҕалама хүйрэ дьэрин. Дьон махарлаан килем манда. Ээ, ыһыахтыы дьабы, барыхырдара онтон дьээн. Груз весна сдаваттар. На, киһиргэ аалым, хайдах. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Дьэ, наконец-то күүтүлээх сайыммыт кэллэ уонна массыына ылынарга билигин саамай кэми үүнэн турар. Дьон барыта үчүгэй туруктаах массыынаны удамыр санаа көрдөһүтэр. Биллэн турар, Дьокуускайга ону булуохха эрээри ол онно элбэх бириэмэ уонна ньиэрбэ баранар. Көрдөөн булбут небитый некрашенный массыынаҕыт и битый, и крашеный уонна шпакля в круг буолуон сөп. 60 тыһыынча километр сүүрбүт массыынаҕыт по факту 260 тыһыынча километр сүүрбүт буолар. Эбэтэр быдан кыракый харчыга уонна ордук туруктаах массыынаны эһиги Японияттан Автомания нөҥүө хакаастыаххытын сөп. Автомания үлэлээн номнуо дьон биһирэбилин ылла уонна күн бүгүҥҥээҥи 500 массыынаны Японияттан киллэрэн турар. Япония аукционун туһунан кылгастык сырдаттаххына маннык. Бу икки тэҥ сыллаах уонна комплектациялаах массыыналар. Биирэ Япония аукциона, биирэ Дром. Сыанатын уратыта лаппа көстөр. Эһиги примерно 200-тэн 205 тыһыынчааллы экономиялыаххытын сөп. Ону таһынан Владивостокка уонна Дьокуускай куоракка массыына подборунан дьарыктаналлар. Үчүгэйин куһаанын бартын эрдэттэн быһааран эһиги бириэмэҕитин уонна ньиэрбэҕитин харыстылар. Бу барыта автомания уолаттара. Уонна Ютубка каналлаахтар бу. Массыына туһунан атаа-дайа барытын кэпсииллэр уонна соторутаата Япония баран кэлбиттэрэ. Киирэн подпискаланаар. Икки оҕолоох эдэр папа Карлан ырыаһыт, служба спасения үлэһитэ, ГРУ спецназ уонна мистер Якутск кыттыылааҕа Николай Обоев. Здорово. Здорово. Хэ, хайдахын? Этэҥҥэ дьарык кэминэн бара турар. Төһө долгуйаҕыный бу туохха съемкаҕа кэлэн баран? Оттон долгуйуу Оттон кэргэммин кытта клипин устар устубутун буоламмыт тэн үөрүйэх ол. Клип устубутун кэргэн кытта. Да тоох клибин устубутуный? Ньурбаҕа дьон хаҥа дьыл кэннэ Кэрэл диэн киинэ баар. Кини ырыатыгар клип устубуппут Ньурбаҕа антах бэйэбит телефоҥҥа уонна ютубка кэлбиппит. Ол төрөппүттэрбит кэргэним дьоно ютубка каналлаахтар, Таюрскайдар диэннэр онно Химпиппитэ дьон баата биирэбин ылбыппыт онно үчүгэй баат. Бэйэн ыллаабыты? Бэйэм ыллаабытым уонна кэргэним ыллаабыта. Тэһин ыллыахха диэн аабытым онно. Ыллыахха. Күүстээх арыйыы буолла эрдэрэ. Многоворияҕа мин билэрбинэн хаһан бу Манчаары буолуон иннинэ биир сыл баарына кэлбитим буолаахта. Аха, биир сыллаах хаҕалаабытым. Биир сыллаах. Петр Николаевич Давыдов чэрчитинэн хаҕалаабытым. Бастаан Кубок чемпиона Иван Прокопьевич Белолюбский аатынан кыттыбытым Триумфка. Онно бара баар этилэр, Егор Филипповтаах баар этилэр. Онно кыттаммын 15 место бултум баста. Хас киһиттэн? Хаста, хүлбэтэ оҕусто хүлбэ. Ча ортоку хаамай ортоку буолбутум. Чэһин киисиэх хаһап диэн аабытым. Онтуку маттык били маспын эптэхпинэ ээ диэн курдук. Таас. Онтон буоллаҕына чемпионат республики буолбута до 70. Онно ыйааһыммын түһэрдим аҕыс киилэн. Хаамай ыарахан ыйааһын түһэриитэ диэн аабытым уссана. Киһи тулуйуон наада эбит. Уонна кэргэн, кэргэнин поддержкалыан наада эбит ас өттүнэн. Этэҥҥэ түһэрэммин кыттыбытым уонна онно үһүс место буолбутум. Алексей Уаровский иккис буолбута, Большаков Тимофей бастаан путевка ылбыта. Эһиккен онно бастакы аһылгыт баҕалаата дии Тимофей Большаков Онно бастакы кэлэн баран ол хэттуҥҥа хата ситиилээхтик кыттаммын. Үчүгэй баады кыттыбытым. Онтон үһүс күрэхтэһиим Манчаары оонньуулар Бэрдигэстээххэ. Онно эмиэ бочуоттаах үһүс миэстэни ылабын. Леонид Филиппов уонна Тимофей Большаков кэннэ. Ол курдук многоборьеҕа хардыыларым, улахан хардыыларым хаҕаламмыттар. Ол кэннэ уже дыгын кэлиэхтээх диэн өйбөт баар этэ. Онно нэһийсэн, нэһийсэн үс отбора нэһиилэ ааһаммын төрдүспэр дыгыҥҥа киирбитим. Ата эн атах ойуутугар эмиэ спорт маастара буолаан, онно хайда хас класстан астаран киирмэппини? Тохсус кылаас көрүнэртахпа эрэл диэн күрэхтэһии бар булааччынаар. Военизированный курдук, онно атах онньуутаа бар булааччы. Ону обоев хатан астынаҕын, давай шиповка биэриэхпит, шортиккин футболка дьэкэлэр онно Маар диэн дэриэбинэ буолааччынаар. Онно ойо тахсыахпыт дииллэр. Онно бараммын үһүс место буолам кылыыга. Ити Карбаканов күндүллээх им баллар. Өссө убайа бар, Күндүмэн. Күндүмэн. Ол аҕана лидер. Дьэ ол курдук ити Карбакановтары кытта билсэбит, онтон эмиэ дьарыктаммаппын. Үҥкүүгэ көһөн хаалабын онтон. Оскуоланы бүтэриэх бардылы үҥкүүлүүбүн онно. Тугу үҥкүүлэр этигини? Онтон эти хахалыы үҥкүүлэр, кус үҥкүүтэ диэн бар. Кус үҥкүүтэ. Сүө баанкы. Идэһээ диэн баар этэ. Дуо. Хахалыы үҥкүүлэрэ хахалыы үҥкүүлэргэ басааччы. Ыстаныыга холор маастаргын хайда толорбуккунуй, хаһан толорбуккунуй? Ыстаныыга бастаан буоллаҕына 2012 сыллаахха устиенны кэлэн бараммын күһүҥҥүттэн Модунга дьарыктан хаалыбыт. Сокоп Василий Васильевичка. Дьарыгын хатаан тулуйбаппын. Онтон Егор Филипповтаах дьарыктарын кытта киирсээччибит. Онтон 13 сыллаахха ким Ефремов Захар Евгеньевичке киирдим. Онтон сылдьаммын армиялаабыт. 2010 сыллаахха. Армияттан кэлэн мандьа баран маастарбын ылыахтаахпын диэн ыал оруктуур оҥорбутум. Оны хаҥа дьыл кэннэ январьтан хаҕалыыбын Захарга. Июньга маастарбын ылабын алтайынан. Уонна 15 сыллаахха дьарыктанан бараммын эмиэ тохтааҕалам атаҕын Чэ уже ыларбын ыллым, уже тохтаабытым хайдаары. Онтон 2016-ҕа служба спасения киирэбин үлэлии. Киирэн бараммын оперативный дежурный. Хатаан нууччалаһаҥар баккабын. Чэ, короче, Коля, барыахха да онтон диэһэллэр. По собственному хоруйан бараммын Ньурбалаалар. 16 сыл бүтүүтүгэр. Коляны мен заочно билэр этим, кен спортсменнар этибит. Оны мен разница үс сыл буолан хадара кыра курдук хананааччым, кичиижан оннук по. Разница биллэр, ол иһин Лохом бай олох харахат күөх индиэн олох звезда это Ньурбаҕа кыыс бөҕө ыссан иинчэ оннук курдук. Онтон биирдэ студенный дьоммун Ньурбаҕа кэлбитим. Онно уже ночной клубка билсиспиппит. Клубка билсэн барахассын эрэрийбиттэ, массыынан кэлэн хылгырыр, хылгылыр этэ, нон-стопка барар этибит. Ото вот онтон дьоммун кытары билсиспиппит, мин мамам сразу кэнниһэ билээбитэ. Биликээҥҥэ дылы этэр, ханнык да уол кини курдук сүрэхпин быдьы уоҕа диэбитэ. Айуу да хаан да умнуом То ол курдук, онтон мин уже бардаҕым дии Питерга, он хайын биирдэ кэллэҕим дии. Вот онно уже предложение августка оҥорбута. Оттон оҕо дьон аты мин бэйэм тус санаам эрээриттэн баҕар атын буолар. Явно мени холос оҕо буолуохтаах. Оо, ынырык. Это билин төрөппүттэрим этэллэр, аймахтарым этэллэр бары. Эн маннык этин оҕолорун эмиэ баар улааттахтара маннык маннык буолуохтара диэн. Аны төһө хайыгыны өйдүүн этэ мэниктиргин. Ойдөөппүн ба. Быһаҕалама хүүрэн дьэрийин. Улаата мен киһим була. Быһа кылан бар хүрэ. Ол мин кэлэрбэр быахтара бартын ыскаапы диир уутулаан Тиийбэтим курдук. Сен иттиэн кэпсииллэр аймахтарым. Эн атай хоо. Öyle өйдөөбөппүн. Өйдүүн де тохтон эрэ күүскэ мөҕүллэргин тох тох мэниктээһинтэн күүскэ мөҕүллэһэн дьүккүнэ тох киэрэ Ээ, ыһыахтыыр Ыһыахтыыр дьон хаас класспын янда. Кырабын ма? Бэс начальный класска янна Кэлэбин, ону ол дискотекалыы таҕыстыбыт. Ол аҕаны икки мөһөөхиин биэрээччилэр. Туохха? Ынта маннык түүн паар ыһыах ыһыах. Эйиэхэ биэрэллэр икки мөһөөх. Төрөппүттэрим икки ол оҕону икки мөһөөхүн элбэххаччы. Оо дьэ, тахсан ону маны ыллыбыт. Онтон куораттан биир уол кэлбит этэ. Быыппах ыһыахха диэтилэр. Тугуй да быыппах диэн билбэппин буолла. Оо, дьэ бары куруук туран истибит диэн быыппах. Саахардаах минньигэс курдук өйдүүбүн. Истибит, истибит. Онтон куруук туран дьэ ол бэһиэлэй буолан киирэн мунда. Аа, машина. Хата кумаар хоҕо эбит дии Аны деревня кыргыттар эн киирбитилэр онно баран үҥкүүлэһэ атыыбыт Онно хараабай баа булаалыбыт. Онто эмиэ баран истибит. Онто түүн ол киэһэ түүн кэллим. Дьонум көрдөөбүттэр аай. Тиийэ кэллим онто ийэм көрсөр. Ийэм көрсөн хайа ханна хартын диир. Ыһыахтаан кэллим. Онно өссө компьютернайга барабын да диибин. Ол сырды кэлэн барат. Ийэм хайда хайда буолун диэн барат. Дьиэ киллэрэн таһасны билбэппин ма диибин. Алыйын хаҥарбыттара. Танаһа оннук улаханнык хайыһатаабатахтара. Маннык гыныахтааххын. Онто өйдөөбүтүм онно ол кэннэ ох. Коля Обоев хайдах киһини? Ынырык бэһиэлэй, олох ис сүрэҕиттэн бэһиэлэй. Олох күнүн аайы күлэбит, күнүн аайы шуткалыыр, күнүн аайы чэ оннук. Ити, например, үөрэнэ артахпына икки сыл кэтэ кэтэстэҕэ дии миигин. Ынырык өйдүүр этэ миигин вообще в целом. Кини рамки мне не ставит, никогда не ставил. Типа ханна баҕара сылдьабын, кимниин баҕара сылдьабын, сөбүлүүрбүн гынабын диэбит курдук. Вот. Компания «Проремонт» специализируется на ремонте квартир под ключ в городе Якутске. «Проремонт» гарантирует безупречное выполнение ремонтных работ любой сложности. Выезд специалиста и составление сметы бесплатно. Телефон 8 914 222 17 33. Хайдах хайдах үөрэнээччитигиний? Туйгун дуу, орто дуу? Бастаан туйгун этэ. Ахсыс кылааска дылы, интернет кэлиэр дылы. Онтон үчүгэйдик үөрэнэттим, онтон интернет кэлли, аадысса ыл диэн. Били эрийдэххинэ телефонун занятый. Во, телефонун эрийдэхтэринэ компьютерин хараалар, эбили интернет хараалар, бараалар диэбит. Онно кыдьам үөрэхпэр кыһаллыбакка. Хас иккилэбиппиний? Тохсус кылааска биэс да хас алта да иккилэнэбин. Онтон аҕалан интернет быһа кэллэ дьоннорум үөрэххэ кыһаллыбакка дьэ уонна интернет холботтороорубун араас иккилэ быһыахпыт. Антон хайаатын хайда бүтэрдин 11 класска? 11 класспын 5 5 үстээх бүтэрбитим. Ханнык хаамай сөбүлээбэт тохтор этэ? Ханнык күс түмүккүнэ? Русский язык, русский литература хаамай сөбүлээбэт этим. Тоҕо буолан? Сочинение атаарыйбат этим. Чэ, онтон студенчество киирэр буллахына Николай Боев Антоновкаттан барда. Ханна ханна үөрэммиккиний? Хайда аастан студенчество? Туохпун били 202 бүтэрбитим. Баһарнай сыллаах үөрэх, орто үөрэх. Онон дьон бары мин СУФУга үөрэнин ифкис гынна диэн наар ыытааччылар. Наа киириэх барар этим. СУФУга. Антон студенчествоҕын бэйэҥ кэлэн 2-3 тылынан хайдах хайыханый? Бу үс сыл хайдах тылларынан ааспыта буолай? Наһаа уотах диэххэ. Наһаа билээбэтэҕим. Да. Тугун туох хаамай куһаҕан? Үөрэниэх хара диэбит курдук үөрэммитим. Икки тыһыынча уон алта сылга тиэхэ. Икки тыһыынча уон алта сылы билэрим буолда. Төһө сүһүөтүнэ? Шеба. Сүһүөтүнэ. Мистер Якутск Николай Обоев. Кэсээрэ, ханна тэне? Ануфрия Семеновна буоллаана. Барабыт да дьээбилэһэппит короче. Э, э, оханы иннеппит. Чэ барадьыахха да баҕар талаайахтар чисто маннык били мээнэ ылаллар дуохту диэн бороҕолунан көрдөөн дии. Оны ылаастылар. Мистер Якутск 2016 диэн. Дьэ онно хайаабытым аайда. Бэлэмнэниигэ уубутум. Сэһэр бөлөнүөккүнэ. Төгүй курдук им бэлэмнэммитим буола. Бэрэ үҥкүүтүн үҥкүүлээбитим табаарыстарбын кытары. Таһаам еще ньүмэр бастаатым диэн аабытым. Кыайтараабытым эмиэ. Онно туох мистер туох тоҕо батаам атаатар. Кии кыайыах. Да, хас хас буолан кыттыбыт? Мен так бу кыайдым диэн аабытым. Хадара бер үҥкүт нүкүлэ мурумун кыайтын диэн аабытым хаттар да. Тобуктара эспиттер. Хадара ханаабар бастаатым диэн аабытым. Наана хаттан. Путевка в Москву биттер. Э. Ага, обратно. А то тох тох тэнини билигин ханаан көрдөххө ол кыттыбытын кринж что эбэтэр нормальный опыт то? Э, мен вот этот не надо. Опыт бата. То опыт гына выступать бээн туох саморазвитие вообще было. Хаңарар гингерерге бар туора плюс бибити болу. Но не мое, мен никогда ата. То бар махтаных тустаан был. Но мен уота Семен Ануфриевка махтанабыта. Он таки не кидай даспыта мен Семен Семен Ануфриев. Кыттыам не манан кэлбэтэҕэ дии Да. Кастинга. Көрдүм бу булуок олох киниэхэ анылар. Сөп. Эйигин билэбит эн кэргэннээххин, тойохтооххун дии. Ыал буолбуккут түһэр ааттаны? 18, 18 сылга. Хас сылбыт буолан, 5 сылбыт. 5 сыл буолла. Уже 5 сыл буолла. Уже. Уна икки олохпут. Бу соторутааҕыта олунньу ыйга, да? Аха, туох. День Святого Валентина. Төрөөбүтэ буолла. Төрөөбүтэ. Улаханым буоллаҕына 05.05 2020 дата төрөөбүт. Масалан Шеластык. Математика үчүдүк үөрэммитин Үчүдүк үөрэммит алгебра. Биллэр, биллэр эбит. Күрэхтэһиигэ Дыгынҥа Николай Обоевы билэллэр примерно дии, онтон дьиэтигэр төһө атын киһиний? Дьиэтигэр биһиэхэ дьонугар ийэтигэр ынырык чугас, аҕатыгар ынырык чугас, дьонун ынырыгын ахтаар игин. Дьиҥинэн манна Дыгыҥҥа кыттаары ыһыылын толороору кэллэхпит манна куоракка үчүгэй условияҕа дьарыктанарын ыйын курдук. Ол иһин ону поддержкалаан бары көһөн кэллибит. Уонна икки пособие отменяйдастылар. Ай, ой. Бэлэм. Чэ. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Алта. Тэ. Аҕыс. Тоҕус. Уон. Стоп. Көрдө билбиспитин быраттаҕа дьиэ. Просто хүбэлиир этим эмиэ аргаай дьаммынар. Ааспыт сыл бere подводкалыы хатаабытым бастаан. Табыллыбата. Онтон сайыны быһа төбө үлэтэ, психология үлэтэ. Көрдөхпүнэ тух барта баар киитэ. Именно улахан спортка именно туох именно надо. Спортивная психология диэн. Эти доводтар, хайдах киһиэхэ внедри гынары, хайдах вообще чемпионский характер кэлэри, оннукатын туруорукка наада буоллаҕа именно. Ону бэлэм киһи фундаменнаах киһи. Неделяҕа төһө күн дьарыктанааны? Понедельниктан суббота адыл. Алта күн. Алта күннэ. Холобура, наардаан эттэххинэ хайдах этэх буолар типа понедельник тоҕо дьарыгы? Понедельник холобура бүгүн тутуум, ыстаныы. Ити курдук көрүҥнэр. Уонна дьарык бүтэһигэр качкалааччыбыт. Жим инне курдук. Вторник буоллаҕына обычно сүүрүү буолааччы. 500 метр сүүрээччибит. Средаҕа буоллаҕына туох этэй? Отобон күннээҕи былааннар буолар этилэр. Бүгүн билбэппин. Бүгүн холобурда тутум уонна ыстаныы диэн этэ. Эдьик улартан иһэлэр да? Аха. Нэдиэлэ аайы. Төһө сөбүлүүр кыттаргын дыгыҥҥа Сөбүлүүр. Бэйэтэ спортсменка буолан араха хайыы буолаах. Инник характердаах буолу. Барытын тулуйар. Ыксаппаат иин дьарыктанартаххына кэл да кэл иин диэбэт. Уолча кэтэһэр. Онто кэлэн бараммын оҕобун көрсөбүн. Сарсыарда дьарыктанарбар турабын. Оҕобун көрөбүн. Үүтүн оҥорон аһатабын. Онто кыратык нуктаабытын кэннэ дьарыкпар ойо охсобун. Эбиэт таһына кэлэбин, оҕобун көрөбүн, аһыыбыт, кыратык утуйан ылабын, оҕобун көрөбүн, онтон эмиэ дьарыкка барабын, онто кэлэн ол курдук билигин барыта, бара турар. Олох диэн сүркаа быһыытынан. Биир даҕаны свободный бириэмэ диэн улаханнык суох. Онно бу Коля Боев кэргэнэ туох буолар эмиэ холобур мин мин өйдүүрбүнэн хас күрэхтэһии аайы кэлэр быһалаах кыах баарынан кэлэн көрсө сүүрэн истээн бу куолаһа иһиллэр холобур кулгаах бар олох аайы атын биллэн турар ол эн эрэ кэргэнин кэлэр эн эрэ ойоҕун кэлэр диэбэппин эрээри оттон аайах аайахтар дии онно бу биллээччи олох күүскэ фанаттыыра Олох хаһыата. Та медаллаах подист хотурдаҕын оҕотун аҕалан биэрэр. Медалгын кэнчэ турара хаартыскаҕа түһэрээһиннэр туохтар Тэбээн азааттаах. Хата бу туох спартакиада кыттыбыта дим туох аэробика. Онно үһүс буолбуттара ньурбалар. Миин кытта тэҥҥэ баран Олох. Спартакиада медаллаах ча. Спартакиада. Миэхэ Манчаары. Спортивная семья диэн курдук. Оҕолорбут кэлин алтахтарына тугара буолуо эбит. Төһө мэниктиирий та? Оо, вообще ураган курдук дьиэҕэ. Дьонун тохтулар эн курдук диэбэттэр да. Оруону паапатын курдук дииллэр. Оттон кэргэним наана эмиэ кыра сылдьан эппэник. Бэйэтэ эмиэ сытыы кэргэним. Эми хаҥалаах иҥэлээх. Ол иһин икки хаҥалаах иҥэлээх дьонтон спокойно тахсыбаппын. Кыра бутулааты диибит. Предложение барыгар туох диэн тыллары эппитин өйдүүгүн да? Короче, кини туох диэбитэ. Типа, блин, айылҕаҕа тахсыахпыт, уолаттарбын кытары, табаарыстарбытын кытары, типа, пикниктыахпыт, хайыахпыт. Ну хорошо диэн олордоом дьэ кэтэһэн. Үскэ барыахпыт диэбитэ, түөккэ киһим суох. Эриэбин ылбат. Биэс буолла, киһим суох. Наһаа кыыһырдым. Хайа ханна бааргыный, типа, уже все, күн киирэн эрэр, оннук-маннык тымныйан эрэр. А потом приехал, он говорит, чэ ладно, уже успейдаабыппыт, бэйэбит баран олоруохха диэн. Табаарыстарбыт типа хуохпа. Чэ ладно, не бардыбыт, аллея любви диэн бар Ньурбаҕа. Онно иттэ, он уже уже сумерки буллаҕа диэн. Он баран истибит оннук аллеянан. Он турар. Туох инан турар диэбинэн. Это күлдээччилэр халларбыттара буолуо диир. Чэ ладно баран истим көрбөппүн да көрбөппүн, көрбөппүн да көрбөппүн. Ара көрбүтүм. Олох маннык чугаһаан кэлэн баран. Выходи за меня диэн розовый маркерынан А4-га уонна араатар розовый хараҥа хараҥа хабыс хараҥа уонна А4 кытыылара барта розовый сердечко. Онтон олана коленотыгар турда тахсаан да миэхэ диэтана да где-то киинэ курдук ытыы хараатынан туох да тахсыбата. Оттон ойууртан кус кустиктар кэллэртэн да диди уол бөҕө тахса да вообще уун артык куттанным. Оказывается, табаарыстара үөрүү көттүү олоҕот остуол тэрийдилэр. Ол остуолларыгар эйэ барассаттары. Яблоко яблоканнан, быахпыт диэн уох банан бананнан оннук оннук чэ соктарын куттулар. Онтон дьиэбитигэр барбыппыт, ону маамабар эппитим уже. Айуу, оттон паапабытыгар этээрибит, айуу, мен паапабар олох. Коляна бастаан билсиэгэ битер күнүлээн ду хайаан ду папам раза иккистэскэ таххарата. Эббиэт. Ото последняя дочка буолла дии. Ол иһин биир биэриэн баҕарбата буолуо, доверять, не доверять курдук. Онтон буоллаана ол кэргэн кэпсэтэ кэлбитигэр уже эппитэ Меркурий Юрьевич ол кыскытын кэргэн чубатан хаҥарбыта Коля хатыыр сахалыы хаҥарарын. Онон аха үөрбүтэ, оны уолум диэн киирэн барбыта, кууһуу, хыллаһыы, ураһыы чэлбэх. Ону алгыстаан баран уже все, этэҥҥэ буолбута. Кэргэн поддержкалаах буоллаҕына ужатын буолар. Ол поддержкаланан хайаана. Айын холода эмиэ поддержкалааннар манна сылдьаам. Ара өйдөөбүт манна сылдьыбаккын быһын. Осына любой тух ыарахан. Спорт эрэ диэбэппин мин. Любой тух. Ити блогердаан эмиэ ыарахан холода концерттар яҕат ити культур. Итилерге мен ыарахан буола холода семейный охторугар эмиэ маннык өйдүөхтэринэ да кэргэттэрэ эмиэ ый ыйынан концерт сылдьаллар. Биһиэхэ эмиэ ол курдук спортсменнарга. Да, концерт кырдыгым ба. Хандар гуһам элеттин бухалаа били. Киһэтилер олуйун. Мин биһи оннук наһаа арахсыбаппыт холобурда. Типа чүөчэ асастыахтаах ийэ туйахтаах оннук буолбатах биһиэх. Биһиэх ол вообще мимо. Хаста метрин атар. Бэм асастаама ийэ туйахпын муста хуйабын. Барытын гынабын уоссана. Чүөчүлэтин барытын оҥоробун дьиэҕэ. Кэргэним даҕаны оннук ол иһин иккиэн араа сүүрдүгэ этэҥҥэ олорор буолах. Ол иһин оҕолорбун наар улахан уолум көрөн турдаҕына наар били барытын гынаатыым. Чтоб кини көрөн үөрэнэрин курдук муоста хуйа муоста хуйартахпына эн кэлэн көмөлөһөр уже били тряпкаҕын баран инчэтэн кэлээр швабраны ылан кэлээр диэбиппит барытын көмөлөһөн Дорогая, не забудь выключить кондиционер. Коля тэһэ быстары, ытыыр да? Ытыыр. Постоянно этиһэ буолбут. Этиэн ардаххабыннар постоянно. Хай Тукка күрэхтэһиигэ этиһиигэ бэлэм оҕураатыым. Например, этиспэт буоллаҕына буолата оннук соһуйаалыы дик күрэхтэһиигэ киирэн баран. Сыһа ааҕан киирэн барыахтара, хорен сыһа ааҕабын. На постоянно сыһа ааҕабын, либо эбии ааҕабын. Но туох диэн ылар быһылаах. Умнар иин диэн ылар быһылаах. На самом-то деле соруйан хайыым. Тургута жаан. Да, постоянно хайыым. Мөлтөхкүн, хорор, э, вообще красавчик, аҕайаҕа курдук вообще красавчиккын иниим бу. Нормально курдубут, үчүгэй олох үчүгэй буллубут диим бу. Хорор кэлэн бараммын этэбим, э, бүгүн состояние мөлтөх эбит, сирэйтэн ньии кыраҕаттан көрөҕүм. Э, бүгүн состояние куһаҕан эбит. Маны оҕорукка, оҕорукка диэн, ончох сырдаалар. Оҕорон баран, ол дьарыгы оҕорон баран, картык эбии албаппыт да диэн. Это уже азар саҕаланар бу. Дыгын кэллин, бу путевканы ыллын, эҕэрдэ бөҕөтүн иһиттин, уонна Дыгыҥҥа бастакы күнэ түһүлгэҕэ киирэһэн хато ханаалар киирбиттэрэ. Улаханнык долгуйбакка дьибитэ бастаан. Оттон дьэ Борислав Борислав хаҥарыаҕыттан уже дьон мустуоҕуттан долгуйуон да киирбитэ. Адреналин дьэ оонньообута онно. Этим дэлби халыбыраан киирэн барда, ытыһым инчэйин киирэн барда дьэ. Көлөөнүм тохтобулу сүүрэр. Харааза эн хаҥарбыккар дьэ билигин уолаттар били тахсаллар сыанаҕа биирдии-биирдии. Дьэ онно харааз долгуйбутум. Онно бастайы көрөн бүтэн үс төгүл хаҕалыйбыт. Маҥнайгыннан дьэ онно уже халыбыраан киирэн бараан. Атын дыгыны туох диэни дыгын кыттара наада ту наатта ухт. Оттон кини хыла хорого буллади спорт эйгэтигэр. Ол иһин биир каждый человек имеет цель буллади. После каждой выполненной цели идет последующая буллади. Ол кини именно в спорте дыгыны наһаа өрө көткөрөр, хайыыр олох наһаа кыттыан баҕар, ыраатта олох кыттыан баҕарбыта. Онон ол 21 сылтан Манчаарыга кыттыбыта, онтон дьарыктанан аҕалаабыта кини. Дьиэтигэр олох Ньурбаҕа спорт комплекс тула илик. Ол иһин бэйэтэ скамейкаҕа, онну-манна, чэ, из подручных средств бэйэтэ оҥостон дьарыктанааччы. Ото баҕарар киһини хада поддержкалыам диэн тукуйдуур буоллаҕым дии хайдах. Этэбин чэ-чэ дыгыҥҥа киирдин телевизор телевизор баар диибин телевизор тугар кисиэппин айуу-айа чэ оннук. Онно спортивный режимҥин төһө тутуһаҕыный? Ыһааччын да спортивный режимҥин? Ааттан хайдаҕыттан ыһааччым аа. Туохтан сылтаан ыһааччыгыный? Оттон хассарда турдахпына хайдара чувствовалаах им буолааччым. Төбөм ыалдьар эбэтэр уубун хамматаах им курдук буоллахпына барамааччымах. Наоборот хуже оҥорон иһим диэммин бэйэбэр. А так вот ол максимум кэлэ сатыыбын. Төһө да ылбытын иһин. Төһө да ыарахан буолбутун иһин. Төһө ыраадьыйыны дьарыкка Отон бастаан хаҕылырга заряженный гын буола. От буораахан юморангын дьэ олох хараҕын уоттаах жестко дьарыктанаҕын диэт. Онтон любой спортсмеҥҥа иһин биир спад диэн бар. Ол спад бириэмэтигэр олох хайаҥала. Апатия диэн буолалар. Киһи туу да кынныан баҕарбат. Даже аһыыргын сүрэҕэр дьиин хайдар аһыаххын баҕарбаккын таахытыаххын эрэ баҕараан диэбит курдук состояние киирэ Холобур, мин эйигин дыгыҥҥа, былырыҥҥы дыгыҥҥа тугу ташок быһыытынан, һэп, уонна били күүстээх соһуйуу быһыытынан Ата ыстаныыга биллэн турар, эн бэйэн корона килиэбин, килиэбин буолар дии. Онно биир куһаан куһааннык ыстана диэн ханаабыта киирбэтэҕэ, киирдэ көстөн ылбатаҕа, онтон бу мастар дыһыта. Эн уонна Артем Вардаян. Артем Вардаян бу оттон мастар дыһытыгар биир күүстээх мадьынынан биллэр республика биир лидерэ. Онно Николай Обоев, атах ньутун спордун маастара, Дыгын ньутун депутана кэлэн киирсиэмистэ. Бэйэм саһыбытым. Бастаан чэ Артем Иван Прокопьевич кэллэ уонна чэ иккис киһин Артем Артем киирсэҕин диэн. Ону бэйэтин наһаа эрэлээх курдук эппитэ. Давай киирсэҕин короче. Ону дэлби хайаата уһугуннарда. Тэ киирсэбин диэн. Сарыыбын кэттим. Ону чэ бэйэм миин аах тура булам. Артем күүстээх мадьыны бэйэтэ базовай масчыт. Онон дыгында түүргэ тиэр элбэхтэ киирсибит опыттаах улахан Многоборье убай буолла. Ону биһиэх. Ону киирэн хотя бы хэньэтэ нэһэн көрүөм Хотя бы оннук тутуһан Артемну мон тутуһан көрүөм диэн аабытым. Оннук миилаах киирбитим холобур. Мин кыайыам эрэ диэн но до конца киссэбин диэн холобур. Туох да буолбутун иһин киссэбин до конца диэн. Хэньэтин эһэтиэхпин наада холобур. Миин чэпчэки кыайбатым курдук диэн. Миилаах этэ. Онто киирдибит бастакы олорууга Стойка тахсатаабытын ханныгынан баттаатым. Ханныгынан баттаа диэбиттэрэ. Онно баттаабытым. Секунданым тылын истибитим. Аны бастыҥ маам тардаҥ астым. Ханда онтон бэйэм соһуйдум. Дьон маһарылаан киирэн барда. Хайда хайда диэтим. О, онтон дьэ уһуктан киирэн барда. Уйбаан кэлэн олох уйбаан эмиэ соһуйаабыт. Дьэ олох онтуктун массажтаан эмири демири давай билин киирэн эмиэ саайаҕын диэн. Иккис ылан баран охсо эстэ. Наһаа хайаалым малах. Наһаа киһиргэ аалым, на хайдах наһаа эйфориялаалым. Ол бириэмэ биир өттүгэр охсо иһэр хаҥас өттүгэр. Охсуллаалабын, дэлби кыһыйабын. Типа шанстаах эппин мин даҕаны диэн ана уже толку киирдэҕэ дии. Дьэ онтон Жербиевка ырахтылар. Артем талар буолаал. Артем таһаттылла мин иһиттэн ыллым. Артем бэйэтэ талбыта таһаттан. Дьэ онно киирдибит. Онно Артемга киирээри туран илиим биэрэн Артем киирсэҥ айахха диэн. Артем еще вадыгы илиитин биэрэр утары. Тутуһутун дьэ киирсээбит. Дьэ онно Артем, Коля, Артем, Коля диэн хаһыы-хаһыы истэбин. Антоновкалар диэн хаһытыыллар ханнара онно. Ньурбалар дииллэр, Артем Варданян дииллэр. Два диэн онно Артем Варданяны кыайбытым. Онон онтон кыайан бараммын да мин да киисэр киисэргэ кыахтаайыппын диэн аабытым. Эрдэттэн билсэр этим бу Колины кытта. Хас 15 сылтан билэ паа бэйэбитин. Онто ити многоборьенан дьарыктанарга онно ити маска олорон көрөрдө миигитэ. Ол күстээх паа Аразы били Давыдовка дьарыктана дьудайа. 300 килоны блокка тарда оҥорорда. Мин хоҕана мен 300 тахан өндөтөбүн. Онно били маска олордоҕо били утары күстээҕи биллэрдэ. Та билигин бу ари техниката тыһын көмүк кудук буолла. Олар Кыратык һин биир опыт опыта тиийбэт. Опыта тиийдэ аттын. Киисэрэ ол диһэн кадары. Варданян Артему кайбытын карман тус ойбутум де. Быйыл атта эмэ этеңе киисэрэ ол атта ханаабар. Маска олорон карама киһи баны чувствуйдур де. Киисэр дьонун. Холбора хаамы улахан яханнаахтара Дьулус Ноговицын де. Николай Матанада. Холбора Айхал Бүлтәсовтың олорон көрбүтүм, Айсен Семеновтың олорон көрбүтүм. Тубу Коляны тоодохам я. Күстээх баайата. Туга тиийбэт иһэн Коляҕа дыгыҥа? Төбөтө бу. Чисто төбөтө да. Туга барты бар. Төбөтө тиийэн надо. Картык энергозатратный хос, эмоциональный хос. Оны қайы, бәтін қаян. Короче, нар бағарарын оғырғы жиы хуқтақ. Хата ағатын оғырықтақ. Онтон жа сыпка тутамагыта хекмана. Фук. Антон спортсмен быһытынан Коляҕа тугун хөбүлүүнүй? Спортсменскай качество ханныгын хаамай ордороҕун? Азартный. Азартах. Именно оҕорон баран, например, аныскы күнүгэр иин кэлэн баран бачча буолла, бачча буолла, аччаҕа аныскы диэрэ маннык арый чулаатыктаах азартный маны көдьүүр бээтин. Плюс эбэһэтир. Бастакы күн бүппүтүн кэнниттэн холор дьиэҕэр айаннаан иһэҕин. Аты дьиэ тиийдин, онно утуйар атан тукуйдааккын энна. Хайдах Артем тарда эстин диэн санаабытым. Онно хайдах үстүгүл үс буолдум диэн санаабытым. Арыславис буолаабытым да хайдахта. Онно иккис күҥҥэ сыл сорук быһыынан хайдатыны. Биир аҥарга айаннаан тиийбитим дьиэбэр. Бүттү пробканна нэһиилэ баш быстаалым олох. Икки иккиде иккиде диэбит квартиратын буллубут. Душтан хайаатыбыт онтон ол аһаатыбыт иэтибит. Онно хаттахпыт системалам хаттым. Онно икки аҥаар диэки утуйдум. Нэһиилэ утуйдум башы. Онно хэттэҕэ туран кэллим. Сырда хэтте башы басны суолбатахпын. Хадда хадда онтон Аатыбыт этибит, онно тараанныбыт онно. Үс хатын диэкки эмиэ гаастаатыбыт. Онно айаннаан иһэммин манна чувствоваллахпын. Ол елка дьиэ бу баарда диэн чувствоваллах бардым. Тоҕо эрэ. Иккис күн башы олох. Тоҕо кетил, он дьиин оны ханаа киирөхтаатым. Иккис күн кэлэн бара олох. Барыта мен утары курдук буолаабыт. Барыта туун батамматаҕа инне курдук. Холобур, ох. Оххо туу да таппатаҕым вообще. Но. Онтон дэлби кыһыйабын, абарабын. Онтон дьэ сүүрүүбэр оҥоробун. Онон беговойдук дьаммын. Бу заднийбын. Бу. Уҥаатаҕым задний. Охто кэлэн дии. Беговойдук дьам. Иҥиир татта дуу, быһынна дуу дии санаабытым. Доҕолон татата да, онно обезболивающий ылбытым. Оны хаатарман да биэрээспиттэр обезболивающий. Тоҕо биэрбиттэр Ол быраас кэлэн манна биэрээспит түргэн мандик үүрэр турдахпыт. Дьэ онно ыксаттылар, онно ол сүүрэ таҕыстахпыт. Ээ ол хайаабат этэ. Дэлби ыалдьар этэ. Да полностью батаҕата, конечно, но били дискомфортный ми баар этэ. Ол курдук этэ. Иккис күнүм хайдаар хаалан быта ол бастыы күнүм курдук буолта. Бастыы күнүм наһаа үчүгэй этэ. Кыайтардым, кыайтардым. Спорт аата спорт туох баара буолар. Бэйэм билээммит Борислав бэйэм мас тардыһа дьүүтүн спорт бу үчүгэй хаам үчүгэй пикка дьаҥын кыайтараалыаххына ханаан түһээҥалар он уже результатын куһаҕан буолаалар. Спорт аны дьоннор өйдүөхтэрин наада просто били аразы кыайтардыннаан э бу киһи хатаабат эбит бу киһи долгуйар эбит. Конечно, долгуйуу хас биирдии спортсменга баар. Ону. Барыларын бу төрүт көрүммүтүн би дьарыктанаппыт төрүт көммүт. Хэтте көрүҥүнэн дьарыктанан наһаҥарахан семейный буллахханайын ону барытын бэрээдэктээн үчүгэйдик саалаан тиийдэххинэ үчүгэйдик кыттыахха Сөп уонна быйылгы дыгыҥҥа тугу кэтэһэҕиний? Бэс иһигэр киирээһини баҕас күүтэбин. Потому что үчүгэйдик дьарыктана сылдьар дии саныыбын. Уонна олох заряжен дииллэр да. Ото бэйэтинэн да көстөр, дьарыгы даҕаны сөп түбэһэр. Дьэ, ото киирсэн көрөөппөт, үһүлгэ көрдөрөр диибит. Хайыахпытый уолаттарбыт син биир бары даҕаны күүстээхтэр, бэлэмнээхтэр. Уолаттары барыларын убаастыыбыт, спортсмен быһыытынан. Онно түкөрөбүт по. Как минимум. Онно как минимум бес иһигэр аха. Ити хүрүүбүтүн кытаатыахпытын наада. Эһи онно охсаабытын. Эти тыал буруйдах. Инне диэххэ наада. Аны тугу хүбэлиитигин Коляҕа бу быйылгы дыгыҥҥа? Биир фишкалаахпыт. Ол фишкабыт табыллар да табыллыбат. Токкуйдаабытым биири. А так психологическом плане көмөлөһө Хаамы улахан оруолу психологиятыгар көмөлөһүөҥ. Дьарыга буотах. Фишкатын кэсээбэккэ көрөөрүн диин да? А то фишката диэн фишка да буолаа дии. И самый изюминкита буолаа дии. Я онно холор дыгын көрөн э фишката бу дьэрэбитин билиэхпит да. Тон көрөр киһи көрүөҕэ. Замечайдыга замечайдыга. Интрига турардын дьэ. Кини коляны көрөр фишкатын көрдүрүү буолла. Фишкалаах кэлбити бүгүн. Антон холобур быйылгы дыгыҥҥа хайдах санаалааххыный? Үчүгэй. Биистэбин. Опытта кэллэҕэ дии. Ол иһин улахан обещайдаабаппын. Онно улаханнык обещайдыыр тугуммут. Ну, киисэбин. Үчүгэй буолуо дии саныыбын, онтон бэйэм эрэллээхпин. Ну, онно дьэ ол наһаа тирештоктаабаппын, короче. Наһаа элбэх обещайдааһын Та киисэбин. Үс хатыҥҥа дьэ өссө чувствуйдум. Ата бэйэн астынаҕын да бу диэн дыгын үнүтэ бу 12 боотурга кииргэ. Конечно. 12 боотур иһигэр киирэр хаам ыархан отборочный. Хаам ыархан. Ону ааһыаххын наада отборочный. Ол сүүсчэ боотур, араана сүүсчэ боотур мин диэн киһи кэлэр буоллаачы. Дьэ онно 12 киһигэ киирэҥҥин уже финалга киирэр буолла. Онтон ол 12 киһиттэн үс иһэр киирдэххэ өссө үчүгэй буолаа. Уонна Дыгын анньытыттан ити хэттэ көрүнтэ ханныгы уларыта этигини? Эбэһэтин лыххана да? Аа, биири лыхха уонна биири эбиэххэ. Онно. Да? Аха. Ыстаныы буола холобурда. Тутум, тутум киирдин, чэттэр көрүммүт. Мастардыһы. Онтон хасын күнээр уон биттен ыстаныы. Ыстаныы хапсаҕай сүүрүү. Өссө иккитэ ысталаанна. Аа, иккитэ ыстаныбыт. Аты бэйэни билһиннэри баара боллар. Э, оннук оннук киллэриэм этэ онда. Ол еще ба. Мин ини анаабатым. Яна кэлэҥин ылыгын ба. Мен онно хайдара киисиэн яханы этин. Хайда үс иһэр киириэм этэ бэйэн миссииннэригэ. Хайда бэбер Роску уверенно бини чачаагар. Да, да, да. Тэби көстөр биллэр. Кэргэҥҥин туох баҕатыр диэтиини? Господи. Коля, ну да. Мэник Ботр. Вот кини жестко описывает вот так-то. Ой, Уоннатан бу эйиэхэ биһиги доҕотторбуттан Урс Экспо диэн манна саха быһаҕын атылыыр үчүгэй убайдардаахпыт, олус күүстээх маастардардаахтар, олус күүстээх уустар бааллар, кинилэр ааттарыттан бу маннык Ньурба Ньургунугар сахалыы быһах уунахпытын баара. Оо, тохтаан бытаххай. Бытаххай. Это кэнники үөрэ. Дьиэбэт диэн За кадром. Арыйан көрүөххүн сөп, хайыаххын сөп. Хайда, миэ аҕам бастыгы бэрэх буолла. Бастыгы быһаҕында. Аҕам хаһан эрэ хартахпын биэрбитэ оскуолаҕын. Устиен хартахпын. Хайа да Хара хара. Оһуой дии. Махтаал. Барытар махтал улахан. Ашы, наһаа үөрдүм. Оһуой дии. Чой да кэрэлээхтик хулус палатын. Хайатын диэн тураммыт туран биһиэхэ баар. Оо, махталма. То блин, Коля лапы буолуохтааҕыттан быһаҕы кистээбэ буолуохтаахтар биһиэхэ. Бастыгы биэрдилэр, наконец-то. Сөп, уонна билигин буллаҕына эйиэхэнэн хайыппытым баарабыт. Блиц ыытыахпытын баарабыт, сөп? Чэ, ол курдук эн санааҕар хаамый үчүгэй спортсмен аан дойдуга кимий? Усейн Болт. Хата кынар оны кынар. Оны кынар. Ата хаха хэригер за всю историю, история барта ким диэхнэгини лучший спортсмен республики? Ким? Иван Прокопьевич Белевский. Иван Прокопьевич Белевский. Сеп Месси да Роналду да? Месси. Мисс Мираны ыллаан туту кергенгин. Кергемин буолла. Молодец, үөрэнэр эбиккин. На ошибка хочется. Сеп Кая Дамапту Егор Филипповту. Раха Кай бол, Кая Дамап бол. Тох чени тохма хаамы улахан билиһин. Бу күрэхтэһэ дьоҥҥун ылбыт тох биристээхини. А, то ылбыппын. Ээ, маннык улахан станок били мас тыырдараарыймын бит. Онньур баһайдын. Дуо, да? Атах онньутугар бастаабыт. Туһаммытын да? Аха. Туох убайым дьиэтин тутууругар онно мас тыырдарбыппыт. Струстаах мас тыырдарардаах ин. Чөккэй быта. Таһаам улахан улахан масыҥҥа мыдах Нуппа. Ото миэхэ хаама улахан билиһин микроволновка диин. Антон самай туһата хоқ кыйбыт билиһин тугуй? Бәтем, барты туһалах. Барты туһалах. Терма син хода да светильник кин. Ох. Чороннор им бартылар. Ону бартын ийебер барытын туһанын үчү бады билен жени келгетен каян туратылар. Ыскаптарын. Ньурба улууһун хаамыы үчүгэй дэриэбинэтэ яханы. Антоновка. Ханны фолой онно дии. Тохтон бүтэһин күлбүккүнүй күүскэ? Мисс Мираттан. Халаптыра да. Хыладан буолла. Модунга төһө хайдаа биллэ. Никаноров Валерий диэн уолу билэм чемпион мира. Кини наар дьайбыл диир. Көрүстүнаа история устарды. Хит весны дии Топ-3 дыгына, быйылгы дыгыҥҥа бастакы кис үһүс буолбаккара үс иһэр кимнээх кирэхтэр дьаһаныгыный, бэйэн ааккын эмиэ Ким стабильный ой. Матананап стабильный. Уваровскай. Уонна Дьяконов Вячеслав. Бүтэһигин тохтон атаабыккыный? Бэтим. Мен атаабаппын. Это киинэн көрө олорон хараҥ ууту түһээччи. Это хатика индентен. Аны куһаҕан киинэлэр инники көрүөх оҥораппын. Урут литр слезтан түһээччи, драмы көрөөччү болот. Чао дорама. А та вон няны няны раапын ба. Просто хараҥ ууту түһэ. Оттон баран аш баран иһит Дыгыны ыллаххына туох диэн этигиний бастаан? Бастакы тылын туох диэн буолат ини? Кэргэммэр махтаныбат бастыгынан. Сөп онно туох девизтааххыный олоххор туох принцип баарый, туох быраабылааххыный? Мартын күлэ-үөрэ улаханнык хомойбокко киһи олоххо биирдэ кэлэр наһаа барытыттан кыбыстыбакка маннык сиэри-туому тутуһан Хаха эрбэрдэ олоҕун олоруохпун баара. Маннык. Сөп это Николай Воев эйиэхэ манна снято олор бу таана каколара. Хада тянаат. Сүө. Чоккын. Бу бу чоккын вообще. Быһаккан өйлө. Бастыгы быһаҕын ча. Бастыгы быһам. Уонча буолла дии. Да. Ол быһах быһах. Бу башчы конкретно хакылы быһахпатта. Мен ол сувенирден тахтара. Бу да можно делах. Маранган мантан кээ тутаҕын ба. Олох курсан быһам ой. Курсан дыгылан. Эт эт бүттэ да. Хайын кэллэ эппит бүттэ. Эт бүттэ. Курсара хаалбыт. Билбэт этим букатын Антах дьиктиэйини Харахтары бары көстүбэт кэрэни Сохтубун эйигин күндүмүн киһибин Эн сырдык бэйэҕин Түүрбэр көрөммүн долгуйан ылабын Суохтуубун. Сыласкын, нап-нарын куоласкын, эйэҕэ сыһыаҥын Олус даҕаны күндүтүк саныыбын, ахтабын. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥ.